Mititipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. At kaniti pung kapagmasusyan, yabe tala karing kekatang panalangin deng makatuking intensyon. Muna pu deng magpasalamat. San Miguel Chapel Pastoral, Rachel, Michael, Paul Marie, Gabriel Marie, Remio, Lolita Pangilinan and family, Alvin Esguerra and family, Tricia Esguerra, Edith Franco, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira and family, Darius Marivic Panlilio and family, Basilio Malyari and family, Ricky Alona Malyari and family, Romy and Yoli Magsino and family, Rowen Magsino, Gina Maniago and family, Joseph Pangilinan and family, Melvin Guarin, Edmond Lising and family, Roman Quizon and family, Ricky Diana Rihanna Macabali, Doming Nakpil and family. Den pung ating personal intention, Adeline Princess Glessy, Nicole de Guzman, Rosalina and Ren Malyari and family, Eli Gold Gorospe, Asuncion Yusi, Angeli Francisco, Marian Sinamban and family, Iris Luis Reyes, Rhoda Martinez, Raymond Jonalyn Pascual, Evelyn Malyari, Marie Vital, Gianna Margaret Dizon, Joseph Gian Abellar. Den pung magmasusi king aldo rang kebaitan. Via Angelica Colina, Karen Joyce Carreon, Angel Cunan. At para karing kaladua da ring makatuki, Lourdes Macaspac, Andres Ibe, Orlando Felisa Sampang, Milagros Medrano, Alfredo Reyes, Purificacion Rogelio Lacson, Jose Senior Pangilinan, Jaime Renz Pangilinan, Tomas Esguerra, Asuncion Esguerra, Elvina Camaing, Jose Camaing, Nicolas and Juanita Cunan, Jerry Magtira, Jose Senior and Junior Magtira, Rosalina Sampang, Dominga Magtira, Adelaida Malonzo, Eufemia Ludovico, Yarde Dante, and Freddy Soriano, Julieta Danilo Panlilio, Panfilo Reyes, Juanita Varanilla, Margarito Alvina Mabuting, Abelino Monica David, Jose Victoria Joey Magsino, Aurora Vergonio Senior Luzon, Elena Bangel, Ernesto Adelaida Panlilio, Teresita Tenorio, Catherine Edgar Lising, Lorna Panlaki. Talakad tamu pu ngeni at abe-abe tang mamuke kang Kristo, kapamilatan ning keyang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka anti murin. Kaniting kabengian mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing piestang parangal kang San Francisco de Assisi. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan at panyawad tamung pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan me i San Francisco de Assisi, ban mibule kang Kristo kapamilatan ning bie kakaluluan at kapakumbaban. Atukyan mi naman sana ing kekang Anak king pamaglakad mi karing bakas ning Nuan a Francisco, at kapamilatan ning pamakiwangis mi king lugud nang mitmung tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu ngeni at king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Kabalen ku, siknangan yu ing lub yu. Mabie ya pa ing Israel uli yu. Pisali kayu karing dayuan, e ban lipulan kayu. Mesakup kayu karing kasalang yu, uling pepamua ye ing Dios a linalang kekayu, inyang midaun kayung ain karing demonyu at e keya. Kelingwan ye ing Dios a miningat kekayu manibat na king pasimula. Pepalungkut ye ing Jerusalem a menese kekayu. Ikit ning Jerusalem ing parusan na kayu ning Dios. Ngana ning Jerusalem karing kasiping nang siudad, lawen yu ing maragul nang kasakitan a pepagpa ning Dios kanaku. Ikit ku lang midala king pangabihag at pangaugse ring anak kung lalaki at babai. Iti parusang pepagpa na karela ning alang anggang Dios. Peparagul ku la ring anak ku king mipnung tula. Dapot kinyak ku at migmalun inyang kinua ra la kanaku. E yu ku sana pagsisti king milyari kanaku, ngening mebalu na ku at kewalan dakal a anak. Ginulut la king kautusan ning Dios, at ing kasalanan da ya ing pepasari king pangalako na tau ning siudad. Kakung anak, e yu painan ing lub yu. Manyad kayung saup king Dios, wa, pero sana kayu, dapot e na kayu malyaring kalingwan. Linaut na kayu keya kanitang milabasan a panaun, dapot ngeni, babalik na kayu keya, at suluan ye king mipnung pamagkapilit. Itang pepagpa kekayu kareting kasakitan, ya ing miligtas kekayu, at magkalub king kaligayan a alang kapupusan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ing Ginu pakiramdaman no ring kalulu. Ing Ginu pakiramdaman no ring kalulu. Panangkit ding mayayalipit kaniti, tumula la, at ding king Dios sasamba, mipasiknangan la. Uling Ginu keyang pakiramdaman ing dalung ding atyu king pamangailangan, at e na la painggulitan detang keyang kaluguran atyu king sukulan. Ing Ginu pakiramdaman no ring kalulu. Iligtas ne ning Dios ing siudad ning Sion, at ding siudad ning Juda, italakad na lang miyuman. Ding tau karela yang bandian, layun karin la manuknangan. Ding anak ding talasuyu na, ilang magmana, at karin la manuknangan ding sablang malugud keya. Ing Ginu pakiramdaman no ring kalulu. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Pasalamatan da ka, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, uling pepakilala mu karing taung musmus ding misteryu ning kayarian. Aleluya, aleluya, Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik lang masaya ring 72. Ginu, ngarang sinabi, pati ring demonyu memintu la kekami, uli na ning lagyu mu. Nganang Jesus karela, ikit ke i Satanas antimong kildap a menabung ibat banua. Makiramdam kayu, dinan da kayung kayupayan damusak ubingan at alakdan, at maygit king upaya ning kasalang, at ala nanumang makapanasakit kekayu. Dapot e kayu magsaya ngening ding mangarawak a espiritu mamintu la kekayu. Nune tumula kayu, uling ding lagyu yu makasulat la karin banua. King oras mu ring ita, mikatmuan ya i Jesus king tula ning Espiritu Santo at sinabi na, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepabalu mu karing e megaral ding bage selikut mu karing biasa at megaral. Wa Ibpa, iti depat mu, uli na ning tula mu't kaburian. Pigkalub nang Ibpa ku kanaku ing sablang bage, at ala metung mang makibalu nung ninu ing Anak, subali mu ing Ibpa, at ala metung man a makibalu king Ibpa, subali mu ing Anak, at detang buri nang pabaluan na ning Anak. Kanita, belikdan na lang Jesus ding alagad at sinabi nang lihim karela, Kapalad da ring taung manakit king akakit yu. Dakal a propeta at ari ring magnasang manakit king akakit yu, dapot e ra ikit, at mignasang damdam king daramdaman yu, dapot e ra dimdam. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Siguru e kalabisan sabian, king ding aliwa kekatamu, atin lang mialiwang sese animal. Kalupa na mu ning asu, pusa, ayup, pati-pati, tupa, kambing, damulag, baka, o kaya kabayu. Mekad, deng aliwa kekayu, uling kaluguran da la deng karelang sese asu ampong pusa, kasiping do pang matudtud. Mekad, potang sasakit la deng kekayung sese asu o pusa, dadala yu la pa kareng pet clinics o kaya animal hospitals. Nung makanyan kayu, metung kayung pet or animal lover, malugud karing animales. O kaya naman deng aliwa kekayu, mahilig lang mananaman, buri da la deng tanaman. Deng aliwa, maburi lang mananaman, mandilig, mangambul, o kaya dirinan dong pataba deng karelang tanaman, potang patubuan da la. Nung makanyan kayu, kalupa ye ugali ing santong parangalan tamu ngeni, i San Francisco de Assisi. I San Francisco de Assisi, metung yang nature lover, animal lover ya naman. Bakit? Uling paniwala na, itamu kanung tau, atin tang malapit a kaugnayan karing sablang lelangan na ning Dios. Uling, para-parehu tamung ibat king gabun. At ing bie tamu, pangisnawan na ning Dios, a pigkalub na kekatamu, inyang lelangan na katamu. At para-parehu tamung lelangan na ning Dios. Inya ita, itamung tau, itamu deng pekamaulagang lelangan na ning Apung Ginu. Inya, karening aliwang lelangan, deng animalis, deng tanaman at mialiwa pang bage, itamu ding gewa nang katiwala. Aliwa itamu ding makibandi, nune katiwala tamu. Ketang kayang metung a poesia, sinabi nang San Francisco de Assisi, inaus neng Brother Sun ing aldo, Sister Moon ing bulan. Kapatad taya kanu ing aldo, kapatad taya ing bulan. Kakaluguran tala kanu ampong kamag-anak deng asu, pusa, tupa, kambing, at mialiwa pang animales. Ima taya kanu ing yatu, inya ausan tayang Mother Earth. At para kaya, ing kamatayan, ya kanu ing asawa tamu, uling ya ing kakambal na ning bie. Atin tamung malapit a kaugnayan king yatu at karing sablang lelangan. Inya pin, nung sesen taya at pakaingatan ing yatung kekatang karinan o tuknangan, mipakayap tamu at mipakayap la naman deng kalupa tang tau. Ing kagalangan o respetu, ing kaingatan a gagawan tamu karing sablang lelangan na ning Apung Ginu, itamu ding makinabang. Dapot, nanumang pamagmalabis, pamanabusu, pamagsamantala, at kalapastanganan karing lelangan ning Dios, kalapastanganan mu naman king miglalang ing Apung Ginu. At itamu ring mumunang miapektuan king kalapastanganan a gagawan tamu king indung kalikasan. Alimbawa, ninu deng malapit keng sakit, potang kalat-kalat ing basura king dalan? Itamu, ale? Ninu deng miapektuan, potang baradu la deng paligi, kanal, sapa, pauli na ning mibarang basura? Itamu. Ninu deng manandaman pali, lisangan, potang pamututan tala at pamaten deng tanaman? Itamu. Neng kai, magreklamu tamu, potang asnang kapaling kapali during summer time. Pero, ala ta namang patugut mamutut kareng tanaman. E mu mamutut neng kai, papaten da la pa deng tanaman. Balu ta nang e masanting para karing kekatang baga, ing asuk, at para king ozone layer, ing pamagdapug. Pero ala tamung patugut pamagdapug. I Pope Francis, ing aus na king kalapastanganan king indung kalikasan, ecological sins. Ecological sins la kanu deng deforestation, ing pamanyira king bunduk, ing pamag-pollute king mialiwang paralan. Kaluguran kung kapatad, ing kapiesta nang San Francisco de Assisi, metung yang masanting a pamikatagun, ban balikan tamu ing masanting tamung kaugnayan o relasyun karing sablang lelangan na ning Dios. Iting kapiestan, paganaka na kekatamu ing para-pareu tamung ibat king gabun. Para-pareu tamung mabibie king yatu, at pigkaluban at pagkaluban na katamung bie ning Dios a miglalang. Bang kanita, maging payapa, masaya, manawa, at maayus ing bie tamu keti king yatu. Uling ing yatung lelangan na ning Apung Ginu, ya ing karinan a pigkalub na at pigkatiwala kekatamu. Inya, Kailangan tayang luguran at kailangan tayang pakaingatan. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. O Ginung Jesus, ing kapansin-pansin dili king Birhen mung Indu, ya ing keyang kasalpantayanan, uling meniwala ya't tegulaling nong lubus keka ring keyang pamisip, amanu ampon dapat. Inya ngaming manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginung Jesus, maralas king kekang ebanghelyu, aduan mu ing kekeng kasalpantayanan. Bustan mung mirakayanan kami king e maugun nang kasalpantayanan ning banal mung Indu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginu, bina ming pigmulalan ing kasalpantayanan ning kekang Indu, inya ausan mi ya naman kekeng Indu. Pagkaluban mu keng lugud, ban atagulaling mi ing kekeng sarili keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginung Jesus, nasa mung mibate karing propeta at apostol ing kasalpantayanan mi. Atukian mi sa ing bakas nang Indu mu, a menalig kang Juan a apostol, a nung nu kenu me pigkatiwala. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginung Jesus, tetakan mi ing bayung kasunduan king sarili mung daya, a king maiwagang paralan, atyu naman king balang Eukaristiyang pagmasusyan mi. Ipagkalub mu ing grasyang maging tapat keking pamakirake king metung a tinape at metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapagnasan at kapasalamatan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na reng ipanalangin tamu kaniting misa. Inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Saupan mu kaming maging mayap a katiwala king yatung lelangan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad tamu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, samantalang daralan mi la keka reting kekaming ain, isadya mu ke sanang magmasusi king misteryo ning banal a krus, a nung nu ya kinaul i San Francisco de Assisi, kambe ning milalablab a lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan. Babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sasaupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sana reting ain king aslag ding Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyaran mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu't magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening pasaup king Ibpa, ban kanita, maging tamung mayap a katiwala karing sablang lelangan na. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning banal a Eukaristiyang pigmasusyan mi, saupan mu keng makitulad king makaapostol nang lugud at sigasig San Francisco de Assisi. Idake mi ya sana ing meto ketawan king lugud a tatanggapan ming ibat keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu para karing kapabaluan. Pamunang dili pu, pasalamatan tala pu ding kekatamung kaparokya king Nueva Victoria, king Divisoria ampong San Miguel, king pamagsadya da king kekatang pamangan at king pamanimuna da king kekatamung liturhiya at pamangan ding rosaryo. Dakal pung dakal a salamat, palakpakan tala pu. At pasalamatan taya naman pu ing kekatamung PPC President, i Brother Ariel at ing kayang pamilya, para king pamangan a papasadya da pu bukas. Salamat pu. At bukas pu, alas 4 na pu ning gatpanapun, magmula ing makuyad a ritu, ban magumpisa na ing pamandalo ning krusada karing kekatamung mialiwang chapel communities. So, alas 4 na pu ning gatpanapun ing kekatamung pamaglako keti. Uling Domingo ne man pu, at atyu la deng anak ampo deng magobra. So, dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu. Ngeni pu, ikanta ta ne ing himno opisyal. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.